Ria, kalau ngeprint ingat kakak ya. Iya. Itu lah kalau print kasih kami juga. Tak ada dia cari dia sudah tanya. Ayo balik ke lagi aku malas ya. Karena kemarin SPM sudah sama TU udah kan aku nggak print. Print kan untuk kakak ya Ria. Iya. Iya. Iya, tahun-tahun tang. Ingat ya itu jangan kejar. Iya. Surat pengantar mana kak? Apa lagi? Aku minum Echinasnip dulu biar total pulih batuk pilek aku ya. Jadi Echinasnip ini benar-benar ya bagus karena dia tuh mampu membersihkan lendir-lendir yang di sinus kita ini saat flu, dan juga bagi hidung tersumbat dia tuh untuk membersihkan atau mengencerkan. Terus biasanya kalau kita flu itu kan sering juga bengkak hidungnya, jadi mengurangi bengkak ya, biar nggak bengkak hidungnya saat flu. Kalau dulu batuk pilek tuh minum obat warung yang bahaya juga untuk jantung karena dosis tinggi dan obat-obatan kimia. Nah, Echinasnip ini bukan obat-obatan kimia, tapi dia tuh produk nutracetika yang benar-benar sudah berstandar farmasi dan teruji klinis. Ingat ya, jadi setiap produk yang sudah teruji klinis itu berarti benar-benar sudah sangat diakui ya, sudah sangat diakui. Nah, ini ada kandungan kulit jeruknya, dan kulit jeruknya itu benar-benar dari yang sudah diseleksi sesuai dengan aula mana? Yang acara kemarin. Panas dah Bu? Nah, jadi ini ada kandungan jeruknya, kandungan kulit jeruk. Bahwa kulit jeruk itu kalau misalnya kita pencet-pencet gini itu kan aromanya itu menyegarkan dan membuat plong. Nah, tapi kulit jeruk yang ini benar-benar sudah diuji kulit jeruk yang bagus, terbaik, bebas pestisida, dan juga sudah berstandar farmasi ya. Dan juga ada kandungan kurkuminnya. Jadi kurkumin itu yang membuat tubuh kita makin kuat imunnya. Jadi ini fungsi daripada Echinasnip ini adalah untuk meningkatkan imunitas dari tubuh kita untuk melawan si virus tadi. Jadi ada serangan virus pun dari luar, kita tetap kuat dan kita tetap sehat ya. Ya, jadi ini bukan obat. Oke, bagi yang mau order Echinasnip ini silahkan ya, silahkan. Sekarang lagi promo dari harga 359.000, hanya dalam bulan ini itu hanya 157.000. Bayangkan ya, dari 300-an lebih, 359.000 hanya 157.000. Yuk hubungin stokis Anda, stokis terdekat, khususnya stokis Sorta Tobing, bisa mengirim ke seluruh Indonesia ya, seluruh Indonesia. Dan boleh chat WA 085262276421. Oke, Echinasnip. Solusi sehat saat batuk, pilek, dan virus lain menyerang kita. Hati-hati dengan virus terbaru sekarang ya. Tetap jaga, tingkatkan imunitas tubuh kita. Jangan lupa minum air hangat yang banyak. Salam sehat.